Careke din silav û gulav ji gulava Êzgehan bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo guhdarên delal wek di destpêka xelekê dijî me da diyar kirin ku îro wê mêvanê me kî bi û mijara me wê li ser çi bi. Ez û Nû Hemalîn em ê va pirsan ji mêvana xwe bikin û ji xwe em ê nîqaşa vê mijara me bikin. Ji xwe ji bo vê nîqaşê jî û ji bo beşê ku em ê li ser biaxivin îro beşê xeleka me Birêz Jiyan Gulo rêveberê di beşê jenetora de an jî Qisim El Muwelîdat di şaredariya bajarê Qamişlo de ez bawer im milê xerbî ne wilo? Belê. Hemalîn em ê bi xêrhatina mêvana xwe bikin û ji xwe em ê nav nîşanê xwe û telefonê xwe jî bidin diyarkirin. Belê tu bi xêr hatî programa me zor spas ji bo amadebûna te jî birêz Jiyan Gulo. Li ser sera û ser çava min. Tu bi xêrê hatî ser sera û ser çava min hatin. Sax be ser çava. Eger ji xwe kesê ku bixwaze tevlî me bin hûn dikarin ji xwe numerê me jî diyar in li ser ekranê jî 429 101 numerê me yê WhatsApp jî 0938280814 numera me yê WhatsApp hûn dikarin nameyan jî bişînin diriya weşanê jî dikarin bişînin. Yekser jî ji xwe me dest pê bikin me bi xêrhatina mêvana xwe jî kir. Eger destpêkê birêz jiyan em behsa beşê jenetoran di hundirê şaredariyê bikin, em behsa karê wa bikin çawa yê? Rastî heval em spasiya we dikin jî ser vê bernamcî. Em wek beşê Moldata di hundirê mekteba Moldata di hundirê Belediya Xerbî de ne. Ji bo gazneyê bi Moldata bin, ji bo gazneyê milet bi ti pirsgirêk çêbe ji aliyê mazota bi Moldata de ji bo hesadata yanî em vî karî re dibin hundirê şaredariyê de ey gazin bê ji milet bi ji Moldat bin em rastî guhdarî wa dikin. Belê baş e. Ji xwe hinek ji karê xwe da diyarkirin em jî hûn girêdayî beşek ji şaredariyê ne hûn yanî wekû qismek ji şaredariyê ne. Rast e. Belê. Karê we û te da diyarkirin em karibin hinekî din jî li ser yanî hûn li ser çi disekinin hûn çavdêriya çi dikin muxalefat bin meselen di warê jenetora de bin yên dixwazin hinekî din jî ji me re zelal bikin. Rast e. Heval ana ji ber ku jenetor ketin meha havînê de ev gelekî pirsgirêkê moldata derdikevin ji aliyê germbûnayê de bi kehreba wê kêm tê ji milet re ev gelek gazin çêdibin. Rastî me temîma xwe derxistin ewilî ku hevalê me ê moldata va gazina ranebûn ê milet carekê em wa tenbîh dikin care du em inzar şefehî didin. Piştî wêna em rastî dibi kîtabî ku hevalê me gelekî temî me pê nehat kirin em muxalefe 500,000 lîre dixin ji ber ku heta muxalefeyê xwe nede em hildidin mehkemê diriya mehkemê tên standin. Belê baş e. Em ji xwe em ê derbasî mijara xwe bibin hemalê xwe hazir dikin ji bo wî pirsê jî. Berî min derbasî mijarê jî bin. Naveroka mijarê yî bi rastî. Heger em behsa bêjin cewlata ez bawer im hûn jî derdikevin gerê we hen wekî qismê moldata wekî beşê jenetoran bêhtir in hûn bêjin li ser çi disekirin di gerê xwe yî rojane ne gerê we yan çawa yî? Rastî di hundirê meşakilê moldata de em mecbûr in yanî şibih yewmî ne yewmî ye ji ber ku gelek hene gelek pirsgirêk çêdibin ku tu mutabaa van moldata neke rastî gelek meşakilê çêdibin ji ber ku gelek moldat hin te qeydê me nakin û gelek milet jê hene yanî gaznê bi devkî dibêjin divê heval bi kar yanî qilis tê. Rastî em bi devkî nikarin hel her guhde miletî guhdar bikin. Ji ber ku em dibêjin wextê heval hûn gilîkî we heb resmî werin belediyê bê heval ev ev gilî heye ev gazin hene rastî diriya komînar em bêtir baş dibînin ku ev gazin hene û ev gilî hene em derdikevin ser van weldata giliyê wa çi ne meşkilê wa çi ne yanî em daxwaziya milet jî nas dikin û a weldata jî em rastîn pêk tînin. Ew pirê wan pirsgirêkan birêz jiyan yanî çi ne ev Gazinê milet yan jî gazinê komînê bêhtirî xwe wek çi tên yanî? Yanî ji aliyê es'ara de bi. Meselen îro me biryara xwe derxist bi 1300 ser xetekê û ser du xetan me 1400 derxistî. Heval me gelek hene. Bipirsi çawa xetek û du xet yanî em ê bêjin tu ji me re zelal bike. Meselen fazê me hene. Moldak heyî ser du fazayî fazê wana kehrebê wan ne bi hev dûr tê. Û ê ser xetekê fazek tenê yî yanî wextê ku kehreba nîzamî tê Ew ji heqê wî nê xetekî ji xwe ditefîne. Bes ê ser di xeta nikar bitefîn ji ber ku fazî nan ne bi hev dûr kehribeyê ne bi hev dûr tên. Em Dibe ku ew muweldê ku bide di taxa û kahreba nîzamî. heyî cuda be yanî. Erê rast e. Li cîkî heyî li cîkî tune ji ber vê yekê yanî. Eywa rast. Ew 1 û 300 ne. Yek û ê ser xetekê 1 û 300 e, ê ser du xeta 1400 e. 1400. Pir jî piraniyê wê hene neh saeta didin. Milet welatî dawa neh saeta dikin. Ew bi ser xetekê jî hey dîsa ser du xeta yanî ew jî wextê rehetiyê hey ne rehetiyê. Yanî 1500 heyî 1600 ew jî. Belê. Ez bi ez ji xwe mesela ku te ana dema yanî karanîna vêxistina muwelid yanî ew jî we ne wehidandin we nekirin yek em ê bêjin meselen giş divê neh saeta bişuxulîn ya heşt saeta ev li cîna jê li taxina jê heştin li cîna nehin dikaribe ji vê ji me re zelal bikin. Rastî biryara me bi heşt saeta ye. Bes gelek welatî tên dû heval em dixwazin neh saet be ji ber ku cihê me gelekî kehrebe ji me re divê kehrebeyê me tune ne em hecetî neh saetan in. Rastî ew îtîfaq di navbera xwe komînê de û xwediyê modlata de wextê muwafeqe ji me re tê ser vî tiştî em ti gaznê rastî nakin yanî pirsgirêk tune. Heger em behsa biryara wê yê vê dawiyê bikin yan ku derketiye ji bona yekkirina nirxê empêran yanî tehdîd ser el empêr empêr giş bibin eynî serê eynî nirxê hûn ji bo vê çi dibêjin? Ew cî hatî yan cî nehatî çawa yî? Temam heval ji bo vê biryara me dawiyê rastî me nikarîbû tu biryar standibana ji ber ku hîn bahweriya me bi kehreba nîzamî hîn tune ye. Ji ber ku em vê bi vê biryara kêmbûna sera derxin wî çaxê pirsgirêk gelek pêşiya me derkevin yanî wê gelek welatî gaz bikin bi şikilên jenetora derkevin wê gelek meşakil çêbibin. Em heta min tekîd nebin ji muesesa kehreba ku ev kehreba xweş bimîne ji ana û serê mehê em civînekê li dar dixin ji balê heyata qa û nehî û kanton piştî wê na û îtîhada me modleta em ser vê esasê em heta karibin bigên vê pirsgirêkê em çareser bikin. Bes ana me çilo kir me di hundirê rojiyê de me çilo kir ew saetê me hene tewîda saeta heye me her du saet me saetek tewîd dayê. Yani ber ku kehrebe di wextê hundirê jenetorê dihat her du saet saetek tê ewdandin. Di hundirê di roja di de yanî heta kehrebe tune be di hundirê roja di de tê nîro tê vêxistin. Tu telefon bi me re hene baş e em gazî welatiya dikin. Kesê ana li me guhdar dike. Birêz Jiyan Gulo niha di hundirê stûdyoyê de yê rêveberê di beşê jenetora di şaredariya bajarê Qamişlo de. Diçim lê de bi pirsgirêk tune yê ji me re girîng e ku Em dibêjin mesela jenetora de dikare bersivên we bide heger pirsên we hebin li riya telefona erdê 429 101. Em jî dibêjin yanî heger gazinê we yên bi devikî hebin belkî ev van pirsgirêkan neyên çareserkirin. Di riya êzgehê re niha bi şêweyekî fermî hûn dikarin bi me re biaxivin yan jî hûn herin gazina xwe di riya telefonê jî me wê jî bidin diyarkirin. Welatiyên ku gazinê wan hebin di riya komînê re bi şêweyekî fermî, nîviskî belkî ez bawer im nizanim ev tiştin girêdayî komînê ne. Yanî di wê demê de hûn karin çareser bikin wê pirsgirêkê. Nizanim name hene li cem te Malîn? Rastî name hene û gazineke ji Firyalê dibêje berî du rojan def'ena fatoret moldê kamlê keman meşeğel li moldê. Xuyayê xera bûye û fatora xwe dane ya mehê giştî û gelekî kehrebe nedayî wan. Hatim Şêxî jî pirsekê dike dibê lîmada yetim ihmal rîf xisûsen fî Amûda. Ji bona pirsa Firyal ku Moldawa xera bûye û. Firyal, xwişka Firyal ew jî li taxa Wistayê nizam heger ew çawa komîna wê. Ew belkî heval Firyal dibêje ji ber ku teşxîla moldê nehatiye vêxistin. Belkî pirsgirêka wê na ku ji ber ku kehrebe daîmî heye û heqê xwe resmî standiye. Ji ber ku ti gazin ana ji mer tune rastî ji bo teslîha molde ew tiştekî ro di yanî nuqtak di hundirê moldê de hebe xerakirinekî wê nabin. Ji ber ku gazinê molde rasten xwediyê molde te mer diştexilin telîfonê ew nameyekê tînin heval tiştekî tînin. Biryarekê ji komînê tîn dê heval ev molê de muetel e. Em meselen sê roj in çar roj in teslîha wê dikin ji ber wê na em siyanê dikin. Ji bo wê hayê me ji vî tiştê heye bes a heval Firyal yanî daba xuyanê kirin baş bû. Niha ev pirsgirêk heye yanî wekî Firyal jî dibêje car caran em bibînin jenetor xera dibe em welid xera dibe tên bêkanî meselen destpêka yanî Ew nirxê ku hatiye tehdîdkirin ji bona wê malê yanî ji wa destînin tevlî ku kehrebe nedayî wa di xîlalî wê mehê de min bêjin. Rast. Ev heval kan di rêya belediyê re mutabaa bikin. Bên heval vegerin cem me bi qismê muweldata. Ti gazinê milet hebin, tiştek hebin em hazir in amade ne. Di rêya telîfonê re bin û di rêya mekteba muweldata re bin em amade in. Çi pirsgirêkê we hebin, mişkilê cem we hebin em hazir in. Bes heval bera mutabaa belediyê bikin ti mişkile tune ye. Baş e. Li vir ew biryara ku dibe ku westandibe yan jî belkî hûn tê yanî hewl didin ku hûn tê bifikirin yanî jî hûn jî ji ber sedema çi bû yanî hûn dibêjin kehrebe baş bû yan welatî meselen di riya li gorî mûcbê çi we ev biryar standibû yanî? Me ev biryara xwe wextê me stand rastî me ser mûcibê kehreba xweş me stand. Weko kehrebe baş hat ti inqitaayê çê nebû. Em mecbûr in biryarekê bisînin alîkariyê bi milet re jî bike û bi xwediyê moldata re jî bikin. Yanî ti pirsgirêk tune me temîmê xwe gerand di nav moldata jî ku heqê wê ti heqê milet ti mişkile li cem me tune ye. Yanî dehê welatiyê xwediyê moldata me pirsîn ti pirsgirêk cem wan tune bûn. Bes rastî ev mehek moldat heqê xwe xweş standin. Ji bo wêna me ev em gihan vê biryarê. Me stand. Baş e. Kerem kin hevalê me ziwar Eger em pirsek wilo tê bala tevda jî em bijin hejmara molîdata di hundirê bajarê Qamişlo de ça çend in yan çi qeysê yî? Hejmara molîdatê me yî xas û ê teyî em jî girêdayî fenadiq û metaem û efran giş girêdayî me ne û ê xas menzilî ev girêdayî me ne. Û molde împêra 261 moldê me ne di taxa Qamişlo de. Di qismê xerbî de. Qismê xerbî. Qismê xerbî tenê 261 molid heye. Belê. Kekê Berzanî jî ez ê pirsa wî jî bikim ji xwe piştre jî ser weşana zindî jî hîn jî baş pirs hene bi rastî baş gazin jî hene. Em bibînin ku hûn jî yanî pirsê xwe û gazinê xwe jî bigihînin komîna, bigihînin şaredariyê û vayê ji xwe birêz Cîhan Gulo jî niha hazir e di hundirê stûdyoyê de bê tirs û ew jî dibêjin sênga me fire ye û derî li ber we vekirî deriyê pirsa. Berzanî bavê Mesûd dibêje ez li taxa dewara Qermotî me û bi baliyê dikanê nizam rêza dikana nizam ew li gorî sûka Hetîn şara li mesakin. Dibêje xwediyê moldê perê xwe bi temamî bi temametî standine û kehreba nîzamî jî baş tê. Xwezî li ser vê bisekirin em jî berê xwe mamoste. Ser ser heval heval rastî em bendî biryarê ne. Serê mehê înşallah min biryara xwe bigihînim biryarê min kehreb me bendî taxa ne biryarekê bidin me bi va kehrebe xweş bûye. Em ser wî esasî karibin serê mê em em biryarê xwe bistîn ser saeta bê hesibandin em gor meha em zan bê çawa tê xuyanîkirin ji milet re eno çawa ji war ji xwediyê mileta ji mirtah û ji milet re jî yanî em zan min ne teedayî ji aliyê milet re heye û ne ji mileta re heye serê mê inşallah em ê biryara xwe derxin bes em taqa yanî ji xwe bi hêvî ne rastî bi hêvî ne. Xwezî timî kehrebe hebe û bera jenefor jî Em jî bi hêvî ne û kehrebe xweş bibe yanî em ji dengê va jî ne tora rastî gelek îz'acê milet heye ji ber vê dixanê ji denga ser wê jî amade rast ew jî ew jî ew jî mijarê Malî ji bo ku pirs neçin em ê niha bêhtirî xwe jî dixwazin pirsên welatiyan em bersiva wan bidin. Kerem Kemalî. Ji xwe hatim beriya niha jî min pirsa wî xwend derbarê gundan dibêje ji bona gundê Amûdê çima himal heye di aliyê gunda de gelo hûn kar dikin yan çawa yî? Rast e gundê Amûdê ne girêdayî me ye. Em gundê hawirdorê dibanê ne Hertayê ev hawirdor gundê me ye ev ê nêzîkayî me ev girêdan me heta Gurbayê jî girêdayî me ye. Piştî wê na rastî Amûdê ne girêdayî me ye. Em ti gazin tê rastî belkî alî gunda xetê dirêj in belkî ihmalî çêdibin bes rastî ti gazin ji komîna ji me nayên ji xetê gunda bê ev pirsgirêk hene ji bo ku em pê virabin. Ez bawer im her ko yanî her gundek gerek komîna wê hebe. Komîna her ke her gundê hene. Li vir welatiyekî dijî ji me re name kirê kirî qebl fetre tela qerar û temîm li eshab el molîdat bi xusûs tawîd saat el kehreba saetên كهرباء نظامية تتعوض بساعة الأمبيرات وعم نشوف انه ما في لا تعويض ولا شيء ولا ممرات ولا مرات ما عم شوف كمان بس ساعة السحور عم يشغلوه. Qenat Swês xuya ye. Nizam kîja komîneyê karibe ji me re ew welatî jî rê bike ji bo ku mamoste erê negirêdayî wey bes hûn dikarin yanî bersivayê bidin. Erê. Dibêje pê naxin ew mesela ev ev biryara han pêk nayîne. Gazina we bera li ku be? Gazî kuê bikin? Gazî ji xwe ê me ku şerqî bin dirin dîsa komîna xwe ne. Dir vedigerin belediya şerqî. Li cem hevalê me hevalê me ji xwe li wê de hezir in. Wek vê halê hûn çi çi biryarê di derheqê ê xwediyê cenetor de distînin? Ew wer wek her tenbîh pêşî heval vê xist vê xist vê nexist rast in em biryarê xwe distînin muxalefeyê. Muxalefa min disa 500 e. Kerem Kemalê. Ji xwe Cîhan Xelîl dibêje ez li aliyê Kornîş im dibê me fî enna tawîd el meqer Kornîş dewar el Xelîc. Ey behsa tawîda saetan dike ew jî. Merwan Omerî me hed yetqeyed bi teamîm xasten axir te'mîm ke'ennu lem yesdir yanî lazim texfîd el es'ar ma fî tawîd bi saet el kehreba el nîzamîyê lazim yutali'u te'mîm texfîd û xasten bi şehr remadan nizanim ew jî gazinek e ji ber vê yekê îcar hûn çi dibêjin? Rastî heval çi hevalê me yê name şandin Bera zanibê wê kija komînê komîna xwe bide naskirin. Ew jî cihê ku molda wî lê hezir ji ber ku em ji bo min nota cem xwe bigirin em karibin ser bisekinin. Ji ber ku wan heval dişîn dibê tewî tune meselen ev gelek va gazin tên heval rastî em cihê wan nizanin bê moldê kê ne. Em dixwazin cihê komînê bê hedandin ya xwediyê moldê navî bê hedandin ji bo ku em zanibin ser wê notê em nota bigirin û em ser bisekinin. Tamam. Welatiyên me nî ku li tevlî me dibin li 40 serweşana zindî. Yên ku ana li me temaşe dikin û yê ku li me guhdar jî dikin, em bi hêvî ne çi kesê ku gazina xwe rê dike ji me re dinîvisîne, bila navê komîna xwe jî ji me re binîvisîne ji bo ku birêz Jiyan Gulo jî ew jî di riya karê xwe re çareser bikin vê pirsgirêkê an jî bigihînin kesên li ser disekinin. Azad Silêman silav ji bo wî te piştî ku silav rê kirine ew dibêje كانت حاليا التعويض ما عم يطبق. أتمنى من الكومين متابعة هذا الأمر برأيي عم تجي الكهرباء نظامية وما في تعويض من صاحب المولدة ما حد عم يطبق دبێژە ئەو ها کۆمینە شەهید خەبات ئێوینا جەم جامعە ڕۆژئاڤای کەکێ دەلال سپاش بۆی تە ئازاد ژخوا ئەمێ ڤێژی ڕێ بکن ڤای گازنا تە ژی برێز ژیان ژی جەم خوا دنیڤسینە کۆمینە شەهید خەبات جەم زانینگەها ڕۆژئاڤا دبێژ بکار ناینن ئەو تەعویداوان وێ ئیشاللە li ser bisekin wan jî dikarin ez ê nemira telîfonê jî her her ez ê ya mobaylê ya cêk û gaznê jenetora 0 93 51 07 du neh şeş ez ê dubare bikim yên ku bixwazin welatiyên me yê ku gazinek wa hebe bixwazinin rasterast bigihînin cihê gaznê jenetora ez ê dubare bikim 0 neh sisê pênc yek sifir heft du do neh şeş. Belê hemalê ne. Heger em behsa biriya vê dawiyê bikin ya ku yekkirina nirxê empêran yê tewhîd ser el empêr di vê biryarê de derbarê tawîdê tiştek nivîsî bû ku dema ku em bêjin kehrebeya nîzamî bê tawîd heye yan çawa yê? Rast e bal ji bo vê na me heval tewîd kirin me got heval min ê tewîd bikin her du saet ji xwe saeteke ji ber ku hevalê me yê ku vê qerarê re nebe rastî em muxalefê lê dixin bes ti gazin hîn ji me nehatiye heval devkî ji me re bêjin an na dîsa me got heval bi riya devkî rastî em ti îtîraf bi gotinê nabe wextê em dibêjin di riya komînê xwe re bin ew di riya belediyê re bi rastî nê bigê nirxê xwe jî û heqê xwe jî bestandin. Yanî gelek ana gazin hene ji bo vî tiştî hevalê me bi devkî ji me dibêjin mesen qisirê ev wek iştigaliyê şer'e. Yani tu dirê riyekê dirê hevalê me dibêjin heval ev gazin hene. Wextê ûlo resmî bi resmî resmî ji ber ku gelek gazin tên em piştîn derdikevin tu yanî bikûn welatî ji xwe ji xwediyê moldê ez bû ya xwediyê moldê jî ez bû gotin navbera çêbûne. Gazinê bi devkî gotine rastî vala min derketin. Em naxwazin biryarê me jî vala derkevin û hevalê me jî cihê xwe bigirin wextê ku giliyê wan resmî bi bêtir digên heqê xwe em li ser bisekinin. Welatî kare yanî zindî mubaşir bê cê beşê. jenetora gazna xwe bike ku ser komînê bixe car caran got bêje meselen komîn karê xwe ranabine karin ew jî raste xwe bên cem we wilo. Temam berê xwe berê xwe dibin bele komînê pêşî komîn pêv ra nebû dikare bê cem me em diriya nehiyê re em vê pirsgirêkê çêdikin rast e. Belê. Birêz Jiyan nizam hemalî pirs hene dikare bi bike? Tenê wek têbîniyekê Merwan şandiye dibêje ala esas hennî qumu bi cewlat خلي يسألوا المواطنين الذي يسكنون بالحي لازم يكون التعميم قبل راس الشهر أكيد في عطلة أعياد وصاحب المولدة راح يستفاد لفترة شهر آخر وراح ياخذ الاشتراكات. Temam heval. Em rastî li hêviya ke taqa ne. Em bendî taqan taqa ey bersiv me vegeran di îroy sibeyê em civîna xwe li dar dixin. Em biryara xwe disîn bes ji ana û serê mehê ekîd înşallah wê ev biryar derkeve û tewzî bi ser moldata sîwan kêmbûna esara bi ji aliyê tewîdê de bi bes tewîd ez bêjim nema dikeve mijarê de wê ji ber ji ber ku bi rastî me nikare bi rojê de ev biryar derxistiba wê gelek welatî gazin kiribana ji ber ku saetekî bê tefandin kehrebe tune wê gelek gazin çêbibana em bendî biryara xwe ne mekteba taqa Em û nahîye û kantonên rûdinên bi hev dûr in û em digihên biryarek înşallah. Biryara we li ser çi sekinî mayî li ser taqayê ku hûn jê piştrast bin gelo wê saetê kehrebê êvarî yan jî saetê kehrebê wek berê çêtir bin li gorî wê hûn ê vê biryarê bistînin. Baş ji bo vê yekê ji telefonek di ser jimara erdê hin numera me ya erdê 429 101 Elo siba te bi xêr be. Telefona yê hat berî me hewl didin ku carekê di karibe Bi me re biaxive, em derfetê didin çi welatiyekî bajarê Qamişlo. Em taybet birêz Jiyan girêdayî milê Xerbî ye. Yanî em dixwazin ku ew jî agadar bin. Lê dikarin yanî rê bi pêşiya hûn ê çawa bikin, giliyê xwe çawa hûn ê bikin. Lê pirsek ez dixwazim eger telefona me hat girêdan 429 101 Elo roj baş. Roj baş heval. Ser sera. Saeta we xweş ser wî bernamcê xweş. Gelekî spas. Navê te bi xêr? Navê me ez Ca Xalid im ji Kornîşê. Ehle û sehle Ca Xalid Kornîş. Çawan û rewşa we çawa ye? Spas sabe. Ez spasiya hevala me dikim ser vî bernamcê xweş. Ser doktorê me wella ji me re neqenc in. Serê me hê me ji wan ar got bi kamil ji me send. Em komîna Şehîd Delîl in em ji Kornîş in. Tamam komîna Şehîd Delîl. Dinya wî na serokê komînê digire dibê eleqedê keskê jê tune. Ez serokê komînê kes nikare biştexile heval. Komîna Şehîd Delîl e. Tamam heval. Tu çi ji her dibêjî keway kerem bike birêz jiyan pirsê dikişte. Ka heval yanî nayê ewdandin çawa? Ew xelkê ew ê li ber li ber komînê û çikê wê jî kê Emer Seîd ji. Yanî pirsgirêka te em bêjin. Ciya Xalid xwezî tu carekê din pirsgirêka xwe lo zelal bik xweşik. Heval me 1500 ji me stand û ev kehreba me ala tul teqrîben yanî rojê giştikî saetkê saetkê pê naqijî. Rast e. Ew yanî kamil ji me stand gotê ku eleqedê me jî her bêjin komîn bêjin komînê îhtîrafê jî bi me nake serokê komînê Ebû Taha. Ebû Taha temam heval. Îhtîrafê bi me nake û ne bi ziftê û ne bi komînê ev milet mezlûm in heval. Em zilmê wek nîzamê em li miletê xwe dikin miletê me me partiya xwe reş kiriye. Diya Xalid tu pirsgirêkên din hene? Tu. Erê 1500 î ji me dizîn em jî Temam ji bilî wê ji bilî wê tişkî di hey tu dixwaz dibêjî. Spas ser çavan me guhdar bik xwişka delal wê bersiva te bên dayîn. Way diyar bû komîna Şehîd Delîl e û ji xwe navê xwediyê yanî serokê komînê jî hat diyarkirin. Telefonek din mir heye baş em ê berê xwe bidin birêz Jiyan ji xwe hûn ê li ser vê jî bisekinin hûn ê em dixwazin wekû di demên berê di dema ku hem bêjin kehrebe tune bû pirsgirêkên etalan yanî jenetor xera dibû wekû muhletekê we didan wan xwediyê jenetora. Yanî şeş roj bû, pênc roj bû, eger zêde kêm em nizanin nema tê bîran bes hûn dixwazin hinekî ser vê biaxivin. Gelo hîn ew biryar jî tê standin, dibe ku li taxna jê jî yanî saetê kehrebeyê nayê, nîzamî nayê dan. Lê berî ku min bersiva vê bidim telefonê jî me hatî girêdan. Kerem bike mala. Belê roj baş. Roj baş. Sabah الخير. صباح الخير. أهلا وسهلا شكرا لكم على برنامجكم الطيب. أهلا وسهلا الله يخليك. تفضل. بالنسبة للمولدات ماموستا عماد وأول شيء شكرا لضيفتك الكريمة. أهلا Ser وسهلا. sera Mr. Cabo. آه، بالنسبة للمولد أكثرية المولدات أصبحت لصاحبين ال- رؤساء الكومينات يعني مع احترامي لأن إذا تقدم طلب للكومين بده يزعل من الحارة مين قدم شكوى عليه يصير يصير خلافات نحن نتمنى انه مقترح انا بالنسبه لي كمقترح أيوة. مثلا عندنا 8 ساعات او 9 ساعات كنا ندفع مو هيك؟ مهم. انا هلا اجت كهرباء هالشهر دفعنا يمكن ما اشتغلت ب- بالشهر كليته 10 ساعات. أنا خيو بالساعة ايش قد تقع الساعة باليومية؟ ساعة ساعتين ثلاثة أربعة مستعدين ندفع خيو، أما قصة تيجي الكهرباء كاملة وما ندفع ندفع كامل كمان جحف بحق المواطن. يعني بدي أدفع 6000 ليرة وكهرباء الدولة موجودة عندي كمان جريمة. واثنين في بعض المولدات يعني مع احترامي لهم بس تجي صار الساعة 12 انطفت لما بده يشغلها تشوف ربع ساعة 10 دقائق بده يتأخر لما بده يشغلها، ليش يا أخي؟ والله الحارس راح يا أخي، أنت صاحب مولدي، أنت إذا هذا الحارس مو خرج جيب غيره، تعال أنت خلي قبل 5 دقائق يشغلها يحميها، شوف شغلها يقول فيها عطل يا أخي، تعال قبل 10 دقائق ربع ساعة شغلها، يعني مع احترامي مو لكل مولدات ها، أنا بحكي عامة لشيء صار، أنا كوني بمنطقة قدور باكبشيرية أربوية مساكن نقل بري، هالمناطق اللي شايفة أنا قدام عيني. تمام. يعني تعويض ما في كليا، أتحدى إذا واحد يقول تعويض بالمنطقة اللي أقولها إلا واحد اثنين ثلاثة يعطوه يمكن، بس أنا بمساكن نقل بري بشيرية أربوية تعويض ما في. خذي مولدات كارن شمر. مستحيل أحد يكون رئيس، أنا محمد أبو شاكر خلي رئيس كومين أو أي إجا قال رئيس مولدي إنه عوض أبو شاكر كليا. نحن نتمنى يطلع قرار الرؤساء الكومينات يطبقوه بالكامل. تمام. ومثل أو أنا أقترح الاقتراح مشان لا الشعب ينظلم لا صاحب المولدة ينظلم. معلش تعطينا إذا يقدروا يطبقوا الساعات، الساعات هي لا البلد الناحية ترتاح، البلدية ترتاح، رئيس الكومين يرتاح، صاحب المولد يرتاح، المواطن يرتاح. أخ أبو شاكر فيك تعطينا أي كومين من هالكومينات اللي من الحارات اللي ذكرتهم في هالمشكلة هاي موجودة مثلا بقدور بك الكومين الفلاني؟ إيه أنا هلا اليوم هلا بالضبط أنا ما أقول لك معلش أنت بالأربوية الكومين الفلاني مثلا. إيه والله فيك تحدد لنا؟ اسم الكومين بالضبط أنا فيني أعطيك وبكره أعطيك إياها لو تريد أرجع أراجع الناحية. تمام تمام رح نعطيكم هلا شوي اللي عم يسمعونا رح نعطيكم رقم الشكاية كمان شكاية المولدات. لا أرجع الناحية معلش أرجع الناحية بالبلدية الشرقية يريدوني على الناحية براجع. حلو عم أبو شاكر في عندك شكوى ثالثة كمان لأنه سجلنا شكوتين أو الاقتراحين عندك. نحن المقترحات أفضل شيء هيك مقترح لا الناحية ترتاح والمواطن يرتاح والمولد يرتاح. ساعات إذا يقدروا يطبقوا لنا الساعات أو يدقروا يركبوا لنا عدادات. تمام شكرا كثير لمداخلتك على هالبرنامج وكمان اريد تستضيفوا مشان النظافه كمان والبيئه ان شاء الله عن قريب ان شاء الله. اهلا وسهلا. پێشنیارا ویژت بێژێ دانا نرخێ وانژی بۆهاین ئەمپێرا li gorî saetê pêxistinê nizanim ev jî û dibînî karê we ew jî xuyay pêşniyara wî welatî bû dikare ew jî diriya komîna xwe re vê vê pêşniyarê hildi bigihên we yan dijî dibêje li hin taxan xwe me hewl da ku kar bi navê komînekê bêje neda diyarkirin. Telefonek din jî tê girêdan. Elo roj baş. Roj baş. Roj baş, serçava cîhan. Sax be, razî be. Ez rojiya we pîroz dikim awa mêvanê we, hemû gundarê we û xêrhatina mêvana we dikim saeta wê xweş. Min got ez ser mubaşer datînim ne wadih e. Erê rast, biştexil çêtir e. Ez mêvana we dibêjim em ji li aliyê Kornîş û Xelîc in. Bes wala me ti girî nekiriye û ji ber got çi saeta wî xweş ê yanî ê muwelidê ser me qut nakiş didonî bi heta saet 12 1500 ampêr roja roj de bes ino çi min dixwest ino qerar tê derxin ke temîm am li ser ino yanî ew ser muwelida û ser çîke ino îtîfakê çêkin ino di wextê a tevî kareba reîsî bi muwelida bisekinînin ji bo yanî ew jî rehet bibe serî xelkê jî rehet bibe wek ana bavê Şakir got û saeta we xweş mîn xêr xweş. Serçava ji bo pêşniyara te jî û way birêz Cîhan jî cem xwe dinivîsîne û înşallah kerem bike malîn. Ji xwe beriyan ha jî Îmad jî eynî pirsê kir birêz Jiyan ji bona ew dema ku muwelid xira dibe em bibêjin muhleteke hebû ku bê em bêjin teslîhkirin û kehrebê yanî bidin. Rastî me teyma xwe de danî çi însanê ku molde ji ber ku havînê dema havînê gelekî molde etal dikevêne ji ber ku hisin e em ji pê şeş roja her şeş meha em şeş roja didin. Rastî gelek hene molde tetîla wê zêde dibe yanî dema wê dirêjtir dibe em di rêya komînê re dikin kî te teleba resmî em cem xwe qeyd dikin ji ber ku gelek moldatê me hene yanî rastî zêdî şeş roja dimîne ji ber ku wextê ku etalê girantir bin du zêdî şeş roja dimîne em di rêya belediyê re û di komînê re em wê însanê yanî çekî midayî mihlayî zêde dikin û tê tewîdkirin ew milet. Belê. Yani heyan ha ew biryar bi cî bi cî yanî tenfîz dibe yan rast e. Biryarek din jî em bêjin ji xwe niha em bi meha rojiyê de ne biryayek derketibû ji aliyê we de wekî beşê muwelidatan beşê jenetoran ku di dema sihorê de ji aliyê muwelidan em bêjin kehrebe ji aliyê muwelidan bidin malan ev biryar hîn cî bi cî yan çawa ye hûn dikarin min şîrove bikin? Bi rastî heval ji bo vê mesela sihora rastî me nekirî ferd xwediyê muwelidata ji ber xwe vêdixin yanî saeta wa xweş bi gelek keda wa jî rastî heye. Yanî rihnayekî şevekî hêjayê ew çirak tenê hêjayê hevalên me ji ber xwe gelek deqeyê dê dikin ji ber ku berî sê sala me ev temîm derxistibû 2016 rastî gelek hevalên me man ser wê biryarê yanî ji gelek jê hene damîrî yanî natefînin bes ku însanê ku bi me re teqeyid neke rastî em dikin biryar ser wîna ji bo bê vêxistin bes gelek hevalên me rastiyê cenetora Ji ber xwe vê dixin ji bo moldata. Em banî nizam pirs li ser weşana zindî hene ez jî kekê azad jî el pirsa wî na îde kart qerara satê ra ببورن طبعا يكونوا بألف خير ونتمنى متابعة تطبيق هذا القرار بدنا متابعة سر چاوا ككي دلال شو جد بيجي خوزي ابو شاكر بيجي بيجي گوتناي راست وەکو پێشنیارە وێک هەگەر مەسەلایە بوهاین ئەمپێرا li gorî saetê bêxistinê bi ev jî dibe ku rûniştin û yanî kar jê divê wek civîn jê divê. Hemalên cem te çi hene em dikaribin ji birêz ciyan bikin? Feryal dibêje Nehnê me yşexil moldê îza fî kehreba nîzamî keman yaxd el fatura kamilê heger Feryal dikaribe di rêya telefûnê jî tevlî me bi pirsgirêka xwe bêhtir jî şîrove bike. Derbarê molidê de ji xwe dibê kehreba nîzamî jî hebe faturê kamil tê standin û car nizanim hûn ji bona vê yekê jî ziwan te şîrove jî kir. Carekî dî jî ber hin car caran tevlî me dibin ne rast e bê rast e. Heval ji xwe me ji bo vê sualê kir ji bo 1500 me got heval em nikarin heta biryarek ji wezareta taqa ji min re bêjin ev kehrebe xweş bûye em ji bo vêna em nikarin ê temîmê derxin nû yanî gelek ana li Hesekê Til Temir wana hevalê me kêm kirine ji bo wêna rastî me nikarîbû di vê meha rojiyê de me kêm kiriba ji bo gelek gazin çêne bana ji aliyê milet welatiya de em naxwazin yanî di meha rojiyê de ey pirsgirêk ew erad derkevin tiştek em li hêviya taqa ne pirsivê war me vegerin em civînekê li dar dixin û em biryara xwe bi cî tînin. Belê. Birêz Jiyan hûn jî welatiyek in ji van welatiyan û ji xwe hûn jî li taxekê dijîn bêguman. Rast e. Helbet tu min jî ji bêna du yani bêjin dixana van weldata jî aciz in. Em wek ey welatiyan dibêjin dengê wa jî hem jî wekû rêveberiya em bêjin şaredarî yan jî rêveberiya xweser yan jî beşê jenetora di demên pêş de wek projeyekê mezin em bêjin hûn we hewl nedayî ku hûn van jenetoran hinekî li dervî bajêr deynin û bidin taxa yan jî tiştin mestir projeyên mestir wilo hûn dê di Rast e. Ji xwe em raporê me yê mehane hene, em hildidin kantonê, derdikevin cem hevala. Me biriya me şîrove kirin, me ji hevala şîrove kirin û gelek gaznê me ji dengayê, ji dixanê yê gelek nexweşî çêbû navbara bajar de. Rastî mero bêje dengê mizec e. Yanî gelek ava yek ji wana ez li nêzikî cenetor. Yanî yê gaznê cenetora dike ez nêzikî wê min. Bes em di rewşekê de ne, em mecbûr in çekî tehemûl bikin heta ku ev kehrebe xweş bibe. Ji ber ku ev pênc sal û şeş sal ev molde li rastiyê meşrû li erdê ne. Me ji hevala re hildayî me got yanî ya ketim sot bê rekibandin ser van moldata dixana wê jî kêm dibe dengê wê kêm dibe ji bo welatiya ew jî em karibin cihekî her şeş hara Meselen her şeş molda em bikin moldakî tenê em li cihekî li sahakê deynin cihekî dûrî min welatiya bi yanî heta ji me tê rastî gelek moldatê me di nava bînaya de hene dengê wêna di nav bînaya de sedayê heye gemariyayê heye rastî paqijiya moldata tune ye em me heva ji hevala re gotiye em bersiva hevala em bendî wê ne em ji bo cinetora bin yanî demê pêş de em em katima ji war deynin ew jî em her çend heram bikin moldak tenê. Yanî ev bêjin ev proje ev meşrû li pêşiya we heye. Rast e. Dema wê heye wê kengî bi cî bi cî bi yan hîn we hildayê li bendî erêkirinê ne. Rastî heval em bendî erêkirinê ne ji ber ku ew qeweta şaredariyê tune yî ku vajin li tu re bikî yek ji ber ku dibê ji derve bên gelekî tên kelfandin. Em dixwazin wek sazîk me yanî ku ji di riya kooperatîfê de bi, di riya heyatê me taxa de bin em û di riya îtîhadê modlata re em van modlata biwehidînin yanî em di meşrûê wê de em dîraset kirin. Hemalên min ez dibêjim heger tu tu pirsê li ser weşana zindî ji hebin keke Hüseyin Türkî tu ji Hesekê yê û nerînê xwe jî diçînin bi rastî bêhtirî xwe îro yanî em li Qamişlo ne û pirsgirêkê me jî li taxan e li Qamişlo ne şaredarî ca îro jî mêvana me jî milê xerbî yanî em bêhtir bajar ji xwe şerqî û xerbî yê em silavê me ji te re keke Hüsên ew me dişopîne ew jî gazinê xwe jî digîne me. Em hewl didin ku em karibin bersivê van welatiyan tev da bidin, pirsgirêkê wan jî ji tev di eger gotinek dawî cem hemalîn tiştekî te Tiştek nemayî ez barim pirsê guhdara tev da jî me xwendin yê ku bêjin têbînî jî şandibûn ji xwe bersiva we jî dan. Heger tiştek jî li ser WhatsAppê nema be em ê bi dawî bikin Îmad. Tenê ez dixwazim piştî ku ez izna mamoste bixwînim ez ê jimara telefona a gazinên jenetoran ez ê ji welatiya re bêjim yê ku heger hûn bêjin em berê xwe din komînê û komîn guh nadime ez ê vê jimarê du carî jî bêjim kesin hebin gazinê û hebin di warê jenetora de hûn dikarin vê numara telefonê jî cem xwe deynin hûn dikarin vê bipirsin. 0 93 51 07 du neh şeş. Ez ê carekê dî jî bêjim 0 neh sisê pênc yek 0 heft du neh şeş. Guhdarên delal ev jimara telefona a ku me got ya mobayl bû ji bo gazinên welatiyan bûn yê ku heger Pirsgirêkên we hebin di warê jenetora de hûn dikarin ji vê telefonê lêxînin wê ew ya mubaşer ya zindî ye. Hemalîn ez cem te bi dawî dikim cem mamoste. Belê heger ji xwe kesên tev li me bûbin spas ji bona we jî. Em ê berê xwe bidin mêvana xwe jî birêz Jiyan Gulo gotinek dawî gelo hêviyên we ji bo van pirsgirêkên ku derdikevin çi ne û gotinek dawî digel te? Rastî heval huzurê xwe bikin. Tişt nabe. Çi welatî hebin çi welatiyê me hebin ey gazinê we hebin wek me got dîsa hevalê me rastî me gazinê her hevala nivîsand. Belê. Em ê şîrove bikin, em ê bi hevala re jî rûnên. Em heta em karibin em ê hewl bidin em em hel bikin va meşakila. İnşallah. Rastî ji bo va meşakilê va komîna ji xwe em ê heta ji me bê em ê ser komîna jî bisekirin. Ji ber gelek gazin tên komîna komîn rastî ser nayê sekirandin. Belê. Em ê diriya mekteba re me nivîsandî cem xwe nota inşallah em ê ser bisekirin û saeta hevala jî xweş be ser vî bernamecî. Spas, gelekî spas. Spas ji bo birêz Jiyan Gulo hem rêveber di beşê jenetora di şaredariya bajarê Qamişlo di milê Xerbî ji bo hazirbûna wê vexwendina me jî bi cî anî û me hinek ji karê wê wextê wê jî me veqetand û ew jî karîbû bersiva van welatiyan bidin û em li hewl didin ku înşela kehrebe xweştir bibe û rewşa jenetora jî baştir bibe û têkiliyên welatiyan û xwediyê an jî bêjin komîna û jenetoran Pir xweş bibe. Li benda me bin guhdarên delal digel Hemalîn û Îmad û Avan û Ela hîn jî bernameya Gulava Sibehê berdewam e. Bimînin di xweşiyê de lê hîn jî bi me re bin hetanî 11 û nîvê nîvrojê.